Bia kɛ mal ɛn walɛ banɛ ŋi̱i̱c kɛ riet ti̱ti̱ mi lar jɛn ɣöö ɛn bä tɛnɛ kiɛ ɛn bä tekɛ duɔ̱r mi bä la̱t. Ɛ jɛn banɛ guic ɛ gua̱a̱th ɛmɛni. Go̱r ɣöö bi channel bi jɛ nyuak ɛ naath kɛɛl kɛ nɛy ti kɔ̱kiɛn kä go̱r ɛn ɣöö ji̱n bi subscribe ku channel ku jɛ support. Mi lar in ɣöö nɛnɛ, I will, sorry, will I read or will I learn? Nɔnɔ. Duɔ̱p ɛmɛ, duɔ̱p dan dee larɛ, ɛ jɛn banɛ kuɛn ɛ gua̱a̱th ɛmɛ, kɛ ɣöö dee kul tekɛ cop luaac mi gɔaa. Mi ca lar ɛn ɣöö will I read or will I learn, ɛŋu derɛ lotdɔni? Read kɛ nhiam bi ŋa̱c ɛn ɣöö jɛn ɛ kuɛn, learn ɛŋu? Ɛ gɔ̱a̱r. Will I read or will I learn mi lotdɛ? Ɛn bä kuɛn. Ɛn bä gɔ̱a̱r. Will I read? Ɛn bä kuɛn. Will I learn? Ɛn bä gɔ̱a̱r. Will we read? Will we learn? Will we read? Will we learn? Mi lotdɛ jɛnɛ. Kɔn bi nɛy kuɛn. Kɔn bi nɛy kuɛn. Will we read? Kɔn bi nɛy gɔ̱a̱r. Will we learn? Will we read? Kɔn bi nɛy kuɛn. Will we learn? Kɔn bi nɛy gɔ̱a̱r. Will you read or will you learn? Ji̱n bi kuɛn. Ji̱n bi gɔ̱a̱r. Mi thiec raan. Will you learn? Ji̱n bi gɔ̱a̱r. Will you read? Ji̱n bi kuɛn. Thiec ɛn ɛmɔ dɔ̱ŋ dee raan thiec kɛ jɛ. Will you read? Ji̱n bi kuɛn. Will you learn? Ji̱n bi gɔ̱a̱r. Will she read? Will she learn? Jɛn bi kuɛn. Jɛn bi gɔ̱a̱r. Gua̱a̱th mɛ ti kɔn kɛ ti bi raan ŋa̱c gua̱a̱th ti bä explain kɛ bi raan bä kɛ ŋa̱c. Mi ca will she read lun ɣöö jɛn bi kuɛn. She kɛ nhiam lurɛ ni ŋu? Ruacɛ kɛ kui̱ cɛk, ruacɛ kɛ kui̱ nyaal. Nyamɔ bɛ kuɛn. Will she read? Nyamɔ bɛ kuɛn. Will she learn? Nyamɔ bɛ gɔ̱a̱r. Will she read? Jɛn bɛ kuɛn. Will she learn? Jɛn bɛ gɔ̱a̱r. Kɛn dup tɔ̱tɔ̱ni deri go̱r bi ŋa̱c. She ruacɛ kɛ kui̱ ŋukä, ruacɛ kɛ kui̱ nyaal kiɛ ruacɛ kɛ kui̱ ŋuɔ̱t. La F kiɛ female. Will you read? Will you learn? Gua̱th ɛmɛ ca jumɛ kɛ direction mi bɛ ŋa̱c. PL mi lotdɛ lot ni plural. Plural ruacɛ kɛ ti ŋuan. Mi ca will you read ɛmɛ lot ni ɣöö di yɛn bia kuɛn. Yɛn bia kuɛn. Will you learn? Yɛn bia gɔ̱a̱r. Go̱r nɛmɛ ni ɣöö bia ŋa̱c. You tëëkɛ dup rɛw, dup rɛw ti la̱tkɛ kɛ jɛ. Duɔ̱ɔ̱p ɛ nhiam ruacɛ kɛ kui̱ ram kɛl. Mi ci wee nɛnɛ, will you read? Ji̱n bi kuɛn. Ɛ nyɔk, mi plural, mi nhiam ɛ single. Mi ci lar ni ɣöö will you read kɛ plural, bi lar ɣöö di yɛn bia kuɛn. Will you learn? Yɛn bia gɔ̱a̱r. Go̱r ɣöö bi dɛɛkdɛ bi ŋa̱c. You tëëkɛ dup da̱ŋ rɛw, duɔ̱ɔ̱p ɛ nhiam ɛ ji̱n, duɔ̱ɔ̱p ɛ rɛwdɛ ɛ yɛn. Will he read? Will he learn? Nɛmɛ tëë mi go̱rɛ bi kɛp kɛ rɔɔdɛ. Will he read? Jɛn bɛ kuɛn. Will he learn? Jɛn bɛ gɔ̱a̱r. Tëëkɛ mi go̱rɛ bi ŋa̱c. Ci kɔn he bin use ɛ gua̱a̱th ɛmɛ. He mi lot ɛ gua̱a̱th ɛmɛ lot ni ɣöö di mi ca wä he. Ɛ kɛ go̱r jɛn ɔ bi tekɛ ŋäc mi ro̱ŋ. He ɛmɛ ruacɛ kɛ ŋu? Ruacɛ kɛ kui̱ wut tä kiɛ dho̱o̱l. Mi ci he ci nɛn, bi ŋa̱c ɛ ruacɛ kui̱ ŋukä? Ruacɛ kɛ kui̱ wut tä. Ɛn ɛn can ruac kɛ she. She mi lotdɛ, lotdɛ ni ŋu? Nyal, lo̱o̱ mi ruac kɛ nyal. Nɛ mɛn te mi ruacɛ kui̱ ŋukä? Ruacɛ kɛ kui̱ dho̱l. Will he read? Jɛn bɛ kuɛn. Dho̱o̱l bɛ kuɛn. Jɛn bɛ gɔ̱a̱r. Dho̱o̱l bɛ gɔ̱a̱r. Wanɛ. Will they read? Will they learn? Will they read? Will they learn? Kɛn bikɛ kuɛn. Kɛn bikɛ kuɛn. Kɛn bikɛ gɔ̱a̱r. Kɛn bikɛ kuɛn mi lotdɛ, will they read? Kɛn bikɛ gɔ̱a̱r mi lotdɛ, will they learn? La kuɛn mi lotdɛ lot ni read, kä gɔ̱a̱r mi lotdɛ lot ni learn. Bi go̱r ɣöö bi listen bi jɛ guɔ̱ɔ̱r kä bi nyuak nɛy ti kɔ̱kiɛn. Kɛ duɔ̱ɔ̱p dan dɛr gɔ̱a̱k jɛn ɣöö dee raan ŋa̱c kɛ jɛn ɣöö dee thok dee jɛ ŋa̱c i̱di, thok Naath kɛnɛ thok English. Bia te mal.